jenang kula gak iso telu Atus banyu sedang pitu lho anu sa. neno neno Ada kok YouTuber ya? Dia kok YouTuber. YouTuber maksa. Kene kono. Tapi kelihatannya bukan yang kene apa neng Kene Solo. ning kene lah, ning kene. Oh, di Nganjuk ya. Iya lho. Enek kanca jelek. Oh, dodo ya. Masuk manisin aku. Dah. Ayo lho, kayak ayo. Iya toh. bedak sing tapel tangane Apa Mbak Pita gitu? Reza urusanku. terus jangan dopeni ya karo mama gimana tante jangan beringas aku di yo jenang kula gak iso telu Atus banyu sedang pitu lho anu sa. neno coba aku Wah, yo. Jangan ngomong-ngomongan sih no. Jangan kusuk. Ya ben. Rojak gua yo. Jangan wae. Kita ben ketok. Ada kok YouTuber ya? Dia kok YouTuber. YouTuber maksa. Kene kono. Tapi kelihatannya bukan yang kene apa neng Kene Solo. ning kene lah, ning kene. Oh, di Nganjuk ya. Iya lho. Enek kanca jelek. Oh, dodo ya. Masuk manisin aku. Dah. Kita ben. Ayo lho, kayak ayo. Ketok. Iya toh. Ini lagi up lagi ini Mbak Pita ini. Alhamdulillah. Jangan digawe. Oh iya. Bye. Nah seperti ini loh tingkahnya itu. Iya. Tes. Monggo, ayo. Tidur sini ta. Besok pagi. Anu benjing. Benjing. Monggo. Ya. Pokoknya diikuti sampai ke rumahnya. Ya Allah. Monggo, Pak. Iki lho rumahnya. Nah, selamat Isi istirahat. dulu. Makasih Mas Usman. Cium jauh, cium jauh. Nah, Salam Mas, salam Mas. Oh ya, terima kasih. Ya, sama-sama Mbak Wita. Yuk sini. Mas Supri, kamu tak Mas Supri. Iya Mas Supri. Woi, artis legendaris. Hitung kita Pri. 1 2 3 Oke. Makasih. Monggo. Iya Mas Pri. Iya. Siap. Oke. Iya, Bu. Wes.